India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong nangsunji. Nithom apharman Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong doji. Manja police atum kanghu agari kinepdunlong. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Thari Sarnongkhla Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Non kevangji Jangmipo niphai 28 arni India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong vangsi ason ason kachingthur asai amo keklemji aphan long-e somkangji. India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong kevang ahutsi kethedung amepi padoji. Lake Howraghat LA angkang Loringthepi alongsi me kapadoji aphan adim jongpon. Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong kevangji ahut lakh phli sose arat chetongji. Karbi Anglong alongri along Prime Minister kevang lata isi kopai keme. Athema Karbi Anglong ahavar along India Prime Minister kevang aphai jumpiklang. Lasonsi alangli kevang ahut Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong apharman ongdung kachingthur asai amo keklemponji aphan alangli rideng pen long-e somtekangji. News Desk Report, KAT News. Non kevangji Jangmipo niphai 15 pen 17 an Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong vangji lapen Diphu along me padotekangji. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong nangkedoji ahut KLNLF, KPLT, PDCK, UPLA asong along klembarim atum aphan sorkar pen kapanongpon atangka a-cheque ronponji. Karbi Anglong ariso ejang atum TET ke-untang atum aphan alangli pensi appointment alo pajirtekangpo. Lapen Karbi Anglong ahavar India Prime Minister Narendra Modi kevangji aputhak tame siktangtekangji. Alangli Karbi Anglong kedo esek ahut Taralangso along kedo Kaje Ronghangpi Guest House alongsi bohaji pusi birta ripdunlong. News Desk Report, KAT News. Therepo niphai 3 arni, arni kangsam porphai 5 apor Manja police atum kiri kakuruk asai keklembom ahut ihum kanghu Baleno agari kenepdunlong. Bokulia atovar pen mate National Highway 36 atovarpi pen kevangbom ihum honthe meme gari UP 15 DM 0963 police atum khangdunsi karju pater tokbom ahut gari kepon kanghuji pu chinisi Manja police atum nepdun cheklo. Labangso kanghu agari lake Dimapur ansi keponji pusi chinidun. Gari kepon kanghuji aphan kabor-i atum lake Sanjita Yadav, Ravindra Yadav lapen Ashish Chaudhary atum henlo. Lapen alangtum bangkethom tame Uttar Pradesh asor pusi pangthekponlo. La bangkethom aphanta police atum hem kangsam pengcheklo. Langpher constituency keparlo ake-et Taro arong pen Karbi Jutang aron pen Jambili Athon kangthumdam ajaimek kaparupon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Langpher constituency Volongkom Aji ake-et Taro arong asar Longbi Taro pen jalensi Rongkep arong asar atum penta Langpher Mojadar anparta lunsepo bangpho atum Rengsing Ingti, Jengkro, Bidya Sing Teron, Komol Sing Teron, Jona Ronghang lapen Duhuidi Rengsing Teron, Duhujang Asot Rongpi atum chetongdunsi jengtoi jengni pen Jambili Athon kangthumdam ajaimek mesen pen pamanpon. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Ganj Shopping Mall is a gulf of Assam Enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Kanch Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dini mo phit puthot birta along vangthu-iklo. Karbi Lammet Amei ningkan hini kacheparai ponji aphan bangphu kangvai along Karbi Lammet Amei along mephu arpu lake Sarbari Ingti lapen kongchunbang Joysing Tokbi atum kilik along chepahai ponlo. Karbi Lammet Amei asong aron ateng pen pini Karbi Lammet Amei abarim kongchunbang Lalidhor Teron pen akimi kongchunbang Joysing Tokbi aphan arpu pekpon tanglo. Lapen sai hem along kenangsot alo anta akimi kongchunbang arideng pen pajirpon tanglo. Karbi Lammet Amei 2022 pen 24 aningkan apharman kiki ponji. Tiripi amei kechengsi bangphu amei bangso achiklo Jangmipo niphai 14 arni adap baji 10 apor pen ladak Rongkhang Mena asai hem along ingni ponpo. Lasi kadokave atum aphanta chetongdunji aphan chiningri. Ove kimi atum ta rat chari achatai along sunangpo pu pen Avijit Kro tame Chinthong MAC constituency apharman BJP asong pen party aticket chohangdunsi rong rup arlo kelutdam chibit mepin abirta KAT News hem along birta nangpale. Chinthong constituency ahavar lake ningkan 20 soselo EM Prodip Rongpi nangkehaitang. Sitame non anta kachingthur kave ajok haladak arat atum EM Prodip Rongpi aphan aning chethethe tanglo. EM Rongpi asangho abang haladak ahavar arat kesung kachinine ajok ove kimi asong japo Avijit Kro pen Chinthong constituency ahavar aphan pachingthurdamji pura arong arong humri damsi rat atum pen kachingki kachethan padoponbomlo. ময়ো আগতো ময়ো ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যনতে 7 ইয়াৰ্ছ তাত কৰিছোঁ, 7 ইয়াৰ্ছ নগাঁৱত মই ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যনত। এনেকুৱা স্কুল দেখিলোঁ, মই বহুত দুখ লাগি যায়। তাত ৰাস্তা দেখিলোঁ, ৰাস্তা আমি গাড়ী আনিব নোৱাৰিলে খোজকাঢ়ি খোজকাঢ়ি আহিছোঁ আমি। বহুত দুখ লাগিলে। সেইটো কাৰণে মই বিজেপিৰ পৰা এবাৰ টিকেট বিচাৰিছোঁ। সেইটো কাৰণে যদি বাই চান্সত গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা মোক বিজেপি পাৰ্টিৰ পৰা মোক যদি টিকেট দিয়ে, টিকেট দিয়াৰ পিছত যদি আপোনালোকে মোক সহায় কৰাৰ পিছত মোক জিকাই দিয়ে, তাৰপিছত যদি জিকাই দিলে মই 100% মানে মই প্ৰমিছ কৰিছোঁ, মই এইটো স্কুলটো যে মই ডনেশ্যন দি দিম, মই বনাই দিম। বিফৰ ইলেকশ্যন এইটো, বিফৰ ইলেকশ্যন এইটো বনাই দিম মই। ষ্টুডেণ্ট কিমান আছে ইয়াত? 36। 36। 36 জন স্কুল, চবৰে এডুকেশ্যন পাব, এইটো চিন্তা কৰিব নালাগে। তাৰপিছত ৰাস্তাটো মই ইলেকশ্যন জিকা পিছত চাম, ৰাস্তাটো ভালকে বনাম মই। আৰু ইয়াত বহুত টুৰিষ্ট কেইটা আহিব, গুৱাহাটীৰ পৰা আহিব, শ্বিলং পৰা আহিব, বহুত মানুহকেইটা চাব আহিব ইয়াত। এইটো কাৰণে টুৰিষ্টটো ইয়াত বহুত ডেভেলপ হ'ব। এইটো কাৰণে ৰাস্তাটো বনাব লাগিব। তাৰপিছত ইয়াত পানীও নাই, ৱাটাৰ ছাপ্লাই নাই। এইটো চিনথং কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো যে EM, representative EMটো PH, এই 20 বছৰ খোৱা EM, এতিয়া চলি আছে 20 বছৰ। এনেকা হ'লে কেনেকা হ'ব? সেইটো কাৰণে যিটো মই এতিয়া ডেভেলপমেণ্ট আনিম, স্কুল আনিম, এডুকেশ্যন, কিবা হস্পিটেল আনিম, ৰাস্তা আনিম, পানী আনিম, আৰু আপোনালোক কি লাগে, যি লাগে, কাৰেণ্ট চাৰেণ্ট চব আনি দিম মই। যদি আপোনালোক জিকিলে, জিকাই দিলে মোক, চব আনি দিম। এইটো মই এইটো মোৰ ব্ৰেণ্ড কৰিব নালাগে। আজিও মই একো আনা নাই। Lasonsi non malom alangli pen kahumri dam lake Hawang, Resial, Umru, Lawai, Amsi lapen Chingnan Anglong ahavar malom humri damsi rong arat atum pen chingki chethan pon padolo. Lapen haladak ahavar arat atum kesung keboi aputhak un an ke cherapdunji aphan Kro asangho pen chechak teka. Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.